Maham. Tahalason jala tahamuliatehon masudena sa ulibasa narosian banwagijang tapu jemadebata ama anak dohoton di Purbadia di pasaor jala di pasada hita marsobatu ibana di bagastabe nang di zorona pe tapauduk jala tapaserep marohatta ut di bagasan olop-olop ala nang dilehotot di Purbadia manugunugu hita mar hite-hite parita na uli patubuhon haporsiaon na mangulo di Huriana atong tapuji tapasangap tedehon maharrona tuna pajongjong Huriana maredde mahita sian nomor 102 ayat sada rodi 2.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, lehonok kutu hamung roha na baru dohot tod di na baru tu bagasan ati-ati muna. Jala usatok kudo roha batu sian daging muna. Jala lehonok kutu hamung roha na kilalaan, jala lehonok kumatod di tu bagasan ati-ati muna. Au dumabahesa, asa marparangi hamu di bagasan akka patikku, akka hupupe, radutam muna jala patupam muna do. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Hodo manodangi jala mengajari rohado diakka ana porsea dihatam. Mar hite-hite tod di perbadia. Saibuhai marohanami asature parrohan nami. Mar hite-hite tod dimi. Asato tonggok dami rohanami makkalasson hagugunnai. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sadarion ima nasian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon patik parjolo ahodo Jehova de batam ninna de batatta dang jadi marakup ahu bahenomu de batam patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manangaha na di banu agijang dohot na di banu atongaon rodi na di bagasan aek na di toroni tano yang gutung gabi si sobbaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang gosoture dalanna ayhona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna patik paupaton ingotamu ma pabadiahon ari minggui dinono mari ma ulahamu nasa siulamu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehova de batamdoi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isin hutani halak pe na mangibati hutam adino no mari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di bahini do ubah di pasu-pasu di bata Jehova ari paradianan nai
jala diparbadiai, patik palimahon, ikon pasangapamu donatorasmu asa mertua ho, jala lileng mangolu di tanon dan nilehon ni Jahoba de batam diho, patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unang oloho makatidakon hata na sututu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan neroham bagas nidonganmu, dang jadi halangan neroham dongas saripe nidonganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hudana, manang dia pe ugasan nidonganmu, behado padok ni debata tarimot tu patik na sapului, oddo, ahudo Jahoba debatam ninna debat atta, pargugo na suatu dosan jala parrimas, siluluhon dosan ya mama tu pinopparna, rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton, pinoppar ni akka na sugoroha diahu, alay asiro rohaku di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diahu, naso mangalaosi patikki, wala ni dosa narak mangirogogo mahita tu debata, lao mangulahon na ubar tu patik nai. Hindi Tuhan debata, saya pergugui mahami, Mangulahon na ubar tu patik nai. Amin. Tatopoti madusatta tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergugo na suatu dosan jala ama para siroha, dang lomoroham mida hamatean ni pardosa, mulak manyan parjahati tumadikot dalanna asa mangulu ibana, ido di pangido roham, alanido bahenu pangido hami, sa suddati matorutorum asa unang mangunay betu hami, sese sa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, sa parguguy mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapi gima baga-baga ni debata taringot Tuhan sanin dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehova. Nungwapola hupasisi akka pangaleosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Semulak mahotuau ayaw dosi paluaho. Asangapon madi debata na dibijang. Amin. Turpuk epistel di Menggutta Sadarion, di mana dienet sian Galatia bidulima, nama muka sian ayat 10 di ujung itu ayat 26, songon nasomal tajahama marsikat soring. Alai odo hudok, margolo ditogihon to dihamu, dang kinonggoman ni patikihamu. Hasipelebekuon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahitahion. Alai akau do parbuan itodi, holong dohot las neroha, dame dohot labbas neroha, habasaron, habasaon, haporseaon, alabohon dohot hatomanon. Dang maralo patik dopak akasi songoni. Alai akan naginonggoman ni Kristus Yesus, diparsilakod do dagingna rap dohot akka hisap-hisap dohot sakap-sakap. Ia dong di pangulo to diihi ta taparangehon ma to dii. Munang matayahi hasangapon narumar, munang masyasapan manang masilatean olak ni dosana, martua mana tumangihon hata ni dewata jala na opyopsa. Amin.
kun maha porsiaw tai songon nani hatidak kun idong atta saha porsiaw disadok portibion rap mahita amadok iro ama pargugo na suatu dosan nat mo palangi do tano au porsiaw anak ni debata Jehovah nasadai iman tinumbuhon ni si Maria na gabe-gabe seton korbadia andorang saubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na matatar pazal lebana di hau pinorsilang na tuatu bonultur bunditano na mulak mangulu di ari patuluhon na manait tu surgo lahundul tisamun na debata Jehovah amanai pargo na suatu dosan di sime bana pe mamula sogo tutanoon mau mihalak na mangulu doot na mate au porsea diton jaladong sada huria na badia huria to pandala Kristen akan na badia do di hasan ni dosa do di hatai na mandok mula mangulu sogo daing mihalak na mate do di ngoluan na sura suda amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Horas ma dihita. Salam sehat, dohot semangat nasian Tuhani ma rapon hita saluhutna genuh di aka inganan tabe. Si patak kasonot titing di minggu ta sadarion tanggal 21 Mei tahun 2020. Halaman 2. Poin sada live streaming ibadah minggu merdomu tu partikian na masa sahat di Obason totong dope huriata patupahon ibadah parmingguan secara live streaming asabui sahat tuhita be di Bagasta totong do terbuka gereja tak mahkubasi akar ruas ni huria nasiho rohana romar minggu tu gereja parminggota di ganut minggu boy di bereng di internet manang live streaming mulai pukul 0 siang 30 WIB di akun YouTube HKBP Bandung Barat. Poin paduahon Pesta Parmingotan Hasasau Nitodi Parbadia Manang Pentakosta A. Pentakosta Nabarjulu Sadarion Minggu tanggal 21 Mei tahun 2020 masuk mahita tu Minggu Pentakosta Nabarjulu Imam Pesta Parjulu Parmingotan Hasasau Nitodi Parbadia. Acara parmingguan sadarion tapatupa marbahasa Batak. Halaman petuluhon B. Pentakosta nabaduahon di hari Senin manang masubut tanggal 1 Juni tahun 2020 masuk mahita tu Minggu Pentakosta nabaduahon Imam Pesta paduahon parmingotan Hasasaur Nitodi Parbadia Marpudo hita di gerejaon Patupa kebaktian masuk holan sehari kebaktian pukul 09 siang 30 WIB Tadohotima parmingguani marhide rekaman video di YouTube HKBP Bandung Barat pukul siang 30 WIB acara parmingguan ta marsobut tapatupa marbahasa Indonesia. Poin patuluhon katehisasi sidi mana parguru malua parsiajaran tu aka yana kota parguru malua di huriata di bagasan mingguan tapatupa di hari Sabtu tanggal 6 Juni tahun 2020 di bagas gereja pukul 10 sada 00 WIB marhite
Aka Parsiajar Merguru Malua Nau terdaftar Roma kita Madohoti Ulomi Tuaka Nanai mendaftar Boidope mendaftar. Jala pendaftaran di Bagasan Mingguon Manapar Budi. Poin palimahon. Pelantikan fungsionaris Parhobas HKBP Bandung Barat periode tahun 2020 saat Rodi tu tahun 2024. Sadarion Minggu tanggal 31 Mei tahun 2020 Saudo Patupao Nihuriata pelantikan fungsionaris Parhobas HKBP Bandung Barat periode tahun 2020 saat Rodi tu tahun 2024 Nau terpilih Ima Parhalado Parartau Sekretaris Bendahara Huria Sude Ketua Dewan Ketua Seksi Dohot Utusan Rapor Resort. Acara pelantikan ini dibahas tersendiri di halaman 12 Jala Patu Paota di Bagasan Parmingguan Dung Sidung Titik Goar-goar na Aka fungsionaris Parhobas HKBP Bandung Barat Boi dibereng di halaman sia Dohot di halaman pasapuluhon. Poin ponopon raport resort. Di hari Selasa tanggal 2 Juni tahun 2020 Patu Paotado raport resort HKBP Bandung Barat lapor Patu Pahon priorisasi resort tahun 2011 tahun 2020 domutusi potang hamu amanami dohot ina nami asaro hitam madohodi rapoti ima Parhalado resort di tahun 2010 saat Rodi di tahun 2020 perwakilan Sian Ganuk Huria sahalak utusan Sian Ganuk Dewan sahalak utusan Sian Parhalado Parartau sahalak utusan Sian Ganuk Kategoria sahalak utusan Sian Situa Dohot Sude Pemula Nagok Tiki Pulau ini Patu Paota di GSD Sada lantai 2 masuk pukul 10.00 WIB. Poin papituhon sermon Parhalado Parsermonan Parhalado Partohonan HKBP Bandung Barat mulai hari Senin tanggal 2 Juli tahun 2020 di Patupado di Gedung Serbaguna lantai 2 marhite na uduk tu protokoler kesehatan manang social distancing pinangidohon matuhita saluhutna asaretahita parsidohot madohoti uloni Patupauta somna somal masuk pukul 10.30 WIB. Poin pasiahon aksi sosial Dohot Posko Peduli Kasih HKBP Bandung Barat di hari Rabu tanggal 3 Juni tahun 2020 mulai pukul 10.00 WIB saat turodi pukul 10.00 WIB kudu totama muse aksi sosial peduli kasih HKBP Bandung Barat tahap paupaton tu 100 keluarga ni Huriata domutusi asata pasahat maaka goar-goar nataluk majalo bantuani Sian Wikta Ganuk dikerjasama Dot Haradeon Nirohata Nadirgan Pinasahat Mongeate. Poin pasapulu sadahon sosok-sosok manang himbauan pinabotohon matuhita saluhutna amanami dohot inanami ruas ni HKBP Bandung Barat nanain marsakap patupahon ulau di Huriata radido Huriata lau makobasi ulau ni alai tong mata jagahon himbauan ni pamaretata marhite na kajamotok protokoler
kesehatan manang social distancing. Muluboi torok na parsidohot diulani 10 halak paranak dohot 10 halak perburu. Halaman paupaton poin 10 tolu. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun. Tunamat ulang tahun. Di bagasan mingguon mulai sensadarion minggu 31 Mei tahun 2020 sahat tu hari Sabtu tanggal 6 Juni tahun 2020. Saya pasu-pasu Tuhan damana sida nama ulang tahun ini. Di bagasan hahi pason uhud dilewat Tuhan ta tunasida gajang minggu. Songonima sipatak kason titing timingguta sadarion tapasada rohata martanyang mahita. Ale Tuhan debata ama anak dohot todi parbadia. Upuji jalahu pasangap hami warnina badiai. Maduk mulai ati duhami tu adopan mi ala tutong mangaramoti dohot makokop sudi perdalangan minggu nami. Sahat rodi partikiano. Dilihon asli ni rohami dope tuhami hosa hamuduan. Ubahengi Tuhan pakai mahami hobat turomo di roham. Jauh-jauh rohami jalan marsada ni roham marpangiduan. Suang-suang mana nyakor. Upasaat kami Tuhan ibadah permingguan nami na adong di tonga bagas jormi suang-suang di bagas ni ruasmi melalui live streaming asa totong merdala dohot tinggan jalahu hari koton hami dohot ruasmi lahu beribadah di ganuk mulu nami be jalo mau pengujian nami hobar tulomu ni rohami. Saya lehon mal todi parbadiami tu patita nami. Laho mamaritahon hasit tongan hatam nagadiay tuhami akka perhalado dohot ruasmi. Jala parbisuhi hami na tumanihon hatami asa kuatusi jala makatahon mamulahon domar perbuihon hatam nagadiay disambut perdalanan mulu nami. Ditikilas ni roha dohot arsak ni roha. Asa totong tubuh haposyon nami tu Tuhan di batak. Sadarion di ulahon kuriamido marhite-hite padida resot nami pelantikan fungsionaris Parhobas HKBP Bandung Barat tu periode tahun 2020 sahat rodi tu tahun 2024. Tuhan saya parbisuhi parbogoi jala radoti ma pengurus fungsionaris naun terpilih jala dilantik asa tu tarulahon hami pamiliton mi hobat tu napinat konmi. Tuhan pertana batuan nami di parsorion parukilon jala dihangaluton dihadamolon nami di perdalanan mulu nami suang-suang yakana masa di Portibion terlimobi pandemi COVID-19 pasu-pasu matuhan salut akka pamarenta bangso nang warga masyarakat nami sian RT RW saat rodi tupuang masuk nami tuna tumibu natu mapahin marsak jala takuton roha nang pikiran nami dang luasonu hami harapara jaladang luasonu hami madere ajari hami Tuhan jala mengurapon asli rohami merhubu dohami malinalipon arsak dohon hatakuton nami mengadupi namasa dimulu nami suang-suang pandemi COVID-19. Upasahat kami tim tenaga medis kesehatan na adong dilihat Portibion sebagai garda depan perbugui, parbisuhi jala di bagasan hahi pason mengulahon tugas dohot tanggung jawab na di nasida yanak pun nami di ganung rumah tangga nami be nong di basa-basa hon tu ganung hami be siya namin at sa ato di tunong gudang pasu-pasu ma Tuhan jala
perkarajuan doho di perjalanan minggu di dia penasida yana kunami ngaso dapat perkarajuan nang sirokat metodina sai pasaut ma Tuhan akka masa depan masida tunauli nadinggan jala ajari kami ngatoras mengamehon mengajarion pakirimon nami dohot lan nang asin lupe sai pasikup ma Tuhan hobat tu asi ni rohani. Luas ni HKBP Bandung Barat natongon di bagasan Parsahiton di tongan bagas nasida nang di rumah sakit nang adong di warta minggon suang songoni naso terterapi di warta tung ahap yang ragam di Parsahiton na songkok tu pamatang nasida Tuhan para siroha pasu masalhut proses hamalu dohot hahipason nasida natau nasida marlas niroha jalan memuji buarni. Ruas ni HKBP Bandung Barat nama kamalatehon naung jalan nasida siang basa-basa min marhiti-hiti pilihan berpuluhan sumbangan hamalatehon dohot lan na asin pasu maragami angka ulawan di tangan nami siang perkarajuan kegiatan di luas ni asa martaba-taba akka pasu nasian ko ali Tuhan jala ajari perbisui kami makama ladioni tuhur yami suang soni ma akka padita perhalado majelis HKBP Bandung Barat bui mamake lahu pahir bakko dohot pemajuhon bakko basion pelayanan tubuh maliangna nang di Portirion. Dilas nirohani ruas HKBP Bandung Barat nama ulang tahun siang minggu 31 Mei tahun 2020 saat hari hari Sabtu tanggal 6 Juni tahun 2020 Sailehon Madinah Sida Haripason Gajang Timur Las Niroha Dina umur nanilehon mi bertambah Boy nasida berkarya jalan memulahon lomo ni rohani Tuhan bibata jolma natin pami jala pardusa do kami munga mati ho diho pinarsilang ehesiana mati jala manaik tu surgu saya dumani jala ramuti mahang totong memulahon lomo ni rohani sesama dosa nami jala todi parbadia mian jala menunggu kami Tuhan sonangani di perjalanan menuju nami tanihon ma'ali Tuhan jala alusi ma Tuhan jojo dohot taniang nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus amin. Diamu amanami do inanami do sudi ruas ni HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat do hamu sudi ruas ni Wriata na toktong mandohoti ibadah permingguan hari raya Pentakosta na perjulun di Ganut Bagas Nabi obar tu buah-buah marhiti-hiti tikting dihita di bagasan minggu sadarion batu pautama pelantikan parubas pelayan di tonga-tonga Niuriata periode 2020 tu sahat 2024 atong diamu amanami do inanami parjulu tapasahat mamuleate itu hatta ala di bagasan minggu sadarion di paluasita marminggu do patupau pelantikan na paduaon ku pasat tami do muleate tu hamu sudi parlalado nang ruas nang tarpilit gabi parubas di periode 2020 to 2024 naro
rap hita di bagasan tikion marminggu nang dihamu sudi ruas do paradu naso terbain ro di bagas nabi mandoti pelantikano kudok kami ma oros medita muliate atong diamu amanami do inanami lau patu pahon pelantikanon ala kondisi situasi pandemi COVID-19 daftar baik kita songon nasomal ro sudi tujulu jala tajaha ganup eskana alani di kondisi nasongonon upangi dohami ma tuhita salutna pangatision taringo songon dia nabi nain niuria sadok naung ima dalata lau patuluson pelantikanon jadi anon kukoko kami ma sude na terpilit jongjong di inganan nabi di udulan nabi alai sadama nagabi utusan saluhutna ima kukoko kami ma ketua parado parar tahun mewakili kita lau pelantikan ni imamang inang taringok tu pelantikan ni alani tamuka ma pelantikanon ugoko kami ma ketua parado parar tahun tujulu mewakili sude kita alani anon upangi doami ma Padita Chandra Simajuntak manja olas sadama SK di Jaha jalau pasatami manon sude SK tu ketua paru tahun asana sidama membagioni tu ganup dewan nang utusan resort SK SKI alani disoma amang ketua paru tahun sama amang isi majonjong ya atong tapasada marwata tapuji madebata marede maita sian buku ede nomor 700 sada ayat sada tabatulu
Goar-goarni Parubas periode 2020-2004. Goar-goarni Perhubas di HKBP Bandung Barat periode 2020-2022. Naparjolo Seksi Dewan Marturia. Sudah mak, nah itu tinggi mak. Naparjolo Seksi Manang di Dewan Koinonia. Naparjolo Seksi Sekolah Minggu Ketua Rudi Silain, Sekretaris Priska Borusiahan, Bendahara Nyonya Pangaribuan Boru Nabi Hulu, Anggota Johnson Leorentius Silalahi, Nyonya Hutasuit Boru Sihite. Seksi Remaja Ketua Jonathan Kevin Hutasuit, Sekretaris Rahel Boru Abarita, Bendahara Dini Boru Sihombing, Pendamping Remaja Nyonya Citua Hutajulu Boru Hutauruk, Nyonya Ambarita Boru Sitija. Seksi Pemuda Ketua Geraldo Putra Luban Kaul, Sekretaris Plowerin Boru Luban Tubing, Bendahara Epa Melitasari Boru Sidabutar, Anggota Ondihon Putri Boru Panjaitan. Seksi Perempuan Ketua Nyonya Situa R. Huta Barat, Sarjana Hukum Boru Hutasuit, Sekretaris Nyonya B. Sinaga Boru Huta Barat, Bendahara Nyonya Situa Sagala Boru Sihaloho, Anggota Nyonya Situa Manulang Boru Lubar Raja, Nyonya Situa Sihite Boru Tabunan, Nyonya Situa Dolok Saribu Boru Nabi Hulu. Seksi Ama Ketua Doktorandus T. Siagian, Sekretaris I. Luban Kaul, Bendahara A. Siaturi, Anggota Situa Andar Hasihite, Situa Hirmol Sihaloho, L. Luban Kaul, W. Panjaitan. Seksi Lansia Ketua B. Sitindaun, Sekretaris Insinyur B. Parkusip, Bendahara Nyonya Situa Haruan Boru Nabi Hulu. Seksi Dewan Marturia Parjolo Seksi Sending, Ketua Situa Tiurma IR Boru Sihombing SE, Sekretaris Situa Hotmaida Boru Sirait, Bendahara Calon Situa Darwin Nababan, Anggota Situa Arifin Hasimajunta, Situa Makmur Turnip, Nyonya Simarmata Boru Sitinja. Seksi Musik Ketua Calon Situa Sihol Situmorang, Anggota Nyonya Situa Seragi Boru Hutagalu, Nyonya Dr. Marbun Boru Simangusong, Nyonya Huta Barat Boru Siaturi, Nyonya Siagian Boru Siahan, Bernard Situmorang P. Hutajulu. Seksi Dewan Diakonia Naparjolo Seksi Kesehatan, Ketua Calon Situa AKBP Dr. Gigi N. Situmorang, Sekretaris Suster Lilis Boru Marpau, Bendahara Suster Masli Boru Hutasuit, Anggota Dr. Elvin Boru Sibarani, Dr. Eva Boru Tambunan, Dr. Cindy Boru Siahan, Dr. Gigi Doanna Boru Panjaitan, Dr. Gigi Pera Boru Hutasuit, Bidan Ceti Boru Hutasuit, Suster Priska Boru Nabi Hulu, Suster Ponika Boru Sinaga, Suyarta Boru Pakpahan, Suster Judika Boru Sinaga, Suster Neti Boru Sijabat, Suster Nuryama Boru Aritonang, Luciana Boru Sinaga. Seksi Diakoni Sosial, Ketua Situa Hiras Tamba, Sekretaris Nyonya Nenggolan Boru Hutagalung, Bendahara Calo Situa Dapot P. Purba, Anggota Nyonya M. Simanukalit Boru Bakpahan, Calon Situa Arisma TE Siringuringo. Naparpuri Seksi Kemasyarakatan, Ketua Calon Situa Daman Sidabutar, Sekretaris Situa Ganda T. Sidabuke, Bendahara Calon Situa Maskot P. Sidauruk, Anggota Nyonya Sihombing Boru Sihaloho R. Siturus. Surat Keputusan nomor 36 garing SK garing D
8R7H1-5/2020 Pendeta HKBP Resort Bandung Barat Kuria Kristen Batak Protestan mengenai pelayanan Majelis Perbendaharaan Parhalado Partahun di HKBP Bandung Barat periode 2020-2024 menimbang priorisasi yang harus dilaksanakan di dalam pelayanan di HKBP, pengangkatan pelayan dalam tri tugas panggilan gereja, mengingat aturan peraturan HKBP 2002 dan petunjuk pelaksanaan yang telah diamandemen ketiga, memperhatikan keputusan rapat Parhalado periodisasi di HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat pada hari Selasa tanggal 3 Maret 2020 memutuskan nama-nama pelayan Majelis Pembendaharaan para tahun HKBP Bandung Barat dan uraian tugasnya. Ketua Situa Majakon Libong, anggota Situa Arthur Situmorang, Situa Samosir Sitanggang. Ketentuan tugas pokok Majelis Perbendaharaan sesuai dengan aturan peraturan HKBP 2002 pasal 4 bagian 4. 2. Tugas pokok bendahara jemaat sesuai dengan aturan peraturan HKBP 2002 pasal 4 bagian 5. 3. Tugas pokok sekretaris kuria sesuai dengan aturan peraturan HKBP 2002 pasal 4 bagian 6. 4. Bertanggung jawab kepada huria strip pimpinan jemaat. 5. Kegiatan dan keuangan harus dilaporkan dan dipertanggungjawabkan kepada pimpinan jemaat. 6. Seluruh kegiatan harus disetujui pimpinan jemaat. 7. Menata pembukuan dan memberikan laporan kepada pendeta resort atau pimpinan jemaat. 8. Program harus merujuk kepada RIPP dan Renstra HKBP. 9. Periode yang berikut sebelum sinode 4 tahun. Demikianlah surat keputusan ini berbuat, dan jika terdapat kesalahan dan kekeliruan di dalam surat keputusan ini dapat ditinjau dan diperbaiki. Ditetapkan di Bandung hari tanggal Minggu 31 Mei 2020. Pendeta Resort HKBP Bandung Barat, Pendeta Patar P. Pakpahan Sarjana Teologi, dicap dan ditandatangani. Petikan ini pertama disampaikan kepada Preses HKBP sebagai laporan. 2. Disampaikan kepada yang terpilih 3/3. Dewan, guar-guaran Dewan. Nama-nama pengurus Dewan Koinonia Marturia Diakonia periode 2020-2024. Dewan Koinonia Ketua Situa Timbul P. Sinaga. Anggota 1. Situa Dr. Doktorandus Makmur Situmorang MSI. 2. Situa Hirmol Sihaloho. 3. Situa Sahata P. Sitorus. 4. Situa Jonar Simarmata. 5. Situa Cendri Boru Nenggolan. Dewan Marturia Ketua Situa Rolli Purba. Anggota 1. Situa Hotman P. Sihotang. 2. Situa Roslia Boru Sitanggang. 3. Situa Insinyur Tumbur PH Simangusong. 4. Situa Anton W. Samosir. Dewan Diakonia Ketua Situa Rista Uri Boru Limbong. Anggota 1. Situa Pinta FD Boru Pandiangan SAP. 2. Calon Situa Korri Boru Sianturi. 3. Nyonya Sitorus Boru Nenggolan. 4. Nyonya Panggabian Boru Sinaga. 5. Nyonya Hutasoit Boru Siite. Putusan resort, bendahara, dan sekretaris. Fungsionaris Perhumas HKBP Bandung Barat,
Sekretaris Huria untuk 2020-2024 calon Situa Dr. Andus Tigor AK Simajuntak. Bendahara Huria Situa Perhubungan Sihombing, utusan rapot resort Ima Amata Situa Rijal Huta Barat SHMA. Ima guar-guar ni fungsionaris AKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat periode 2020 to 2024 na parjulu ima paradu parartaon na baduaon sekretaris Huria na batuluhon bendahara Huria na paupaton utusan paraladu tu rapot resort na balimaon Dewan Koinonia panopon Dewan Marturia papituon Dewan Diakonia Sosial rapon aka seksina ima parjulu seksi ama, seksi ina, seksi pemuda, seksi remaja, dohot pendamping remaja, seksi lansia, dohot seksi sekolah minggu, dohot seksi pekabaran Injil, dohot seksi musik, seksi sosial, seksi kemasyarakatan, seksi kesehatan. Amang inang adongdo sada dang be disi ima si antonga-tonga ni Dewan Diakonia ima seksi pendidikan ala nunga adong yayasan pendidikan ni Uriata pendidikan anugerah idom baen dang adong be dihita seksi pendidikan langsung ditiup yayasan pendidikan tak alani taringot tu yayasan pendidikan ala talului dope goar-goar ni akan mengulai si do tim privasi jadi dohot guru-guru sekolah minggu dope asa marhiti dewan anon di bayan nasida goar-goar isede guru sekolah minggu tak di sido batu pauta anon muse pelantikan tu nasida ima buah-buah tu ita amang enang atong asa talantik kamu salutna na adong di gareja ugoko kami ma jonjong mamu di ingana munabik jala tuamu amanami do enanami na adong di bagas nabi pe upangi do ami ma jonjok kamu di bagas munabi lao mandooti pelantikan non. Nunga di BG Hamu pajak konumuna gawe parubas di Uriaon dibayani usukum mahamu di jolo ni tuhatta raja ni Uria do di jolo ni Uria na marpungu di son na ulo do hamu ojakunun marhubas gawe parhubas di Uriaon jalana ulo do hamu mamileo diri nang tikimuna mangaruti uloni marhite goar nirbata ama anak dohot tod di porbadia upauja mahamu maruba som paraladu di AKB Bandung Baraton saya di rungan itu andi bata ama anak do tod di porbadia mahamu mangaraduti uloni asalam marsangap goar nirbata jalalam pita Uriana.
upasatami SK Tasudena ima parlu tahun Sekretaris Surya Bendahara Dewan-dewan do seksi-seksi asa anon diatur parlu pertama pasaton tu na bersangkutan. Hamudongan nasauria jaku kamu mana sida gawe paraladu di Huriata agabe Bandung Barat resop Bandung Baraton marsi tangyangan maita marsi urupan maita lau patu pahon ulau natama di tonga ni Huriana amen udul ma amata atong marede maita uhud pasahato pilihan. Dameni debatana sumurung sian salu naroha imana mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dia mau kadongan saha persyaon di Tuhata Yesus Kristus barita lasni roha sian hatan debata nagabi pasu-pasu di mingguta sadarion ima di pesta hari raya asa sahur ni todi porbadia di minggu na perjulu di pasat debatado hatana sian Yesaya bidu ono plutulu ayat 10 sada rodi ayat 14 sono madidok disi alai sai toktongdo anggo ibana marningot di bangsona uju di ngulu ni si Musa
di aka ari narobi alai anggo naung dido nasida di dia do ibanan nang mabuan nasida nakko sian laut rap dohot parmahan ni parduan ni biru-biruna di dia ibanan na marsagihon tordina na badiai tu tonga nasida ise ibanan na manugu si Musa marhite siang tangan hamuliaonna nang patolak aek di jolo nasida laho mabahen baritana saleleng-leleng na ibana na manugu nasida mamulus akapusat songon oda di adaran dangdung tartuk-tuk songon pinahan na tua turura ditugio todi ni jahuba nasida tu hasonangan songon ipe ditugio ko bangsom asa mabahen goarmu marmulia ima sahatna parjolo kupasa tamima selamat hari raya Pentakostama di ita salutna dia makadongan saapursiaon di Tuhatta Yesus Kristus ujahoma sada buku naung babuahon taringot di tonga-tonga ninguluta sada pandokan ima new normal tatanan kehidupan baru sasitongna dang sada istilah pandokan dung adong masa pandemi COVID-19 alai nunga adong piga-piga panurat di abad saplonom satu abad 20 alai sadama na ujaha tuita ima sian sada pandangan colma napistar ima seorang yang bernama Yuval Noah Harari dalam bukunya Homos Deus buku mana nama goar A Brief Story of Tomorrow A Brief Story of Tomorrow di surat nei di doi mana sonon mengingat bahwa kita menuju suatu abad-abad yang selanjutnya bencana kelaparan, bencana perang, bencana penyakit bukan suatu kekuatan yang mengancam tatanan kehidupan kita, tetapi yang lebih serius yang mengancam kehidupan kita di tengah-tengah kehidupan kita menuju abad-abad yang baru, yaitu keambisiusan manusia yang membuat dirinya menjadi Tuhan, yang membuat dirinya menjadi dewa. Inilah ancaman ke depan. Yuval melihat bahwa perang, bahwa kelaparan, bahwa penyakit
bukan menjadi ancaman di dalam tatanan kehidupan manusia. Apapun namanya itu, new normal pun itu, yang menjadi ancaman yang sangat serius, yaitu ambisius manusia menjadikan dirinya Tuhan di tengah-tengah kehidupan, di tengah-tengah waktunya, di tengah-tengah kehebatannya. Itu yang dikatakan Yuval di dalam bukunya Homo Deus. Dia sudah berbicara tentang new normal, bahwa ada ancaman di tengah-tengah kehidupan kita. Dan itu amo kadongan tutu si tutu nunga gabe ancaman nih di tonga-tonga ni nguluta. Ala gudang jolma nunga lupa ise ibana, nunga gudang jolma lupa taringon ise ibana sa stongna, gudang jolma lupa ibana do na tinopa ni debata. Banyak hal yang bisa membuat kita lupa taringot dirita. Idum baen sonari adong di kota-kota besar istilah dugem, dunia gemerlapan, yang membawa manusia lupa atas pertolongan Tuhan, atas anugerah Tuhan, atas berkat-berkat Tuhan di dalam kehidupannya. Dia ma nataridai ima ngulu na hedonisme. Mari kita nikmati hari-hari kita tanpa terikat kepada agama, tanpa terikat kepada gereja, tanpa terikat kepada Tuhan. Itulah yang terjadi di tengah-tengah kehidupan manusia. Itulah yang menimbulkan nilai egoisme. Saya untuk diri saya akan nikmati apa yang ada pada saya. Ido amang inang nas sedang berlangsung di tonga-tonga ninguluta, bahwa orang ingin menikmati, ya, ketika dia memiliki nilai lebih dari orang lain, menimbulkan kesombongan, menimbulkan ketinggi-hatian. Akhirnya hidupnya hedonisme, lepas dari imannya, lepas dari Tuhan. Jala ido amang inang namasa di tonga-tonga ni bangsoi ditiki mulut aja di Jesaya bidusada taringot songo dia bangsoi membuat dirinya adalah dewa, membuat dirinya adalah Tuhan. Ujahama dihita songo dia dosa pangalauson ni bangsoi ima di Jesaya bidusada ayat tulu ujahoma ditanda jonggido napuna ibana jala diboto halu di panggagatan binain nituanna
alai anggo Israel dang tuman daau jala dang maruha bangsoku nina. Mereka tidak peduli lagi kepada Tuhan. Karena apa? Karena mereka merasa telah makmur, telah memiliki nilai lebih, telah bisa menghidupi kehidupannya. Alani amang inang buido di zaman sonari, ya, di dunia gemerlapan ini, ya, harta, kekayaan, uang membuat kita lupa kepada sumber yang memberikan berkat-berkat itu kepada kita. Ya. Godang dohala lupa, ya, taringut masa laluna, masa danakna, ya. Ala nunga sukses, nunga berhasil, lupa mana. Ya. Taringut, ya, tangiang ditiki hapugusonna, ya, tangiang ditiki nasodong manang di ibana. Lupa nasida. Ido nang takas namasa di tonga-tonga ni bangsoi. Lupa nasida taringot naung ditugu-tugu debatana sida. Sian Mesir tu inganan asonangan mulu dalam bahasa Indonesia ke tempat perhentian dibilang. Ya, ditugu-tugu debatana sida. Di asunangan nai, di ulup-ulup nai, di haipasan nai, di kemakmuran nai. Dang dingot nasida dewata. Pola dido amu akadongan. Dosa nama cek balga di bangsa. Ima andorang turpukon. Jesayas ono pulutulu ayat 10. Dia mai omma didok alai manggunturi do anggona sida jala diarsaki todina nabadiai dibaini marbalik ibana gabe musuh nasida jala ibana sadiri marporang dopak nasida. Allah Tuhan menjadi musuh mereka. Menganggap dirinya adalah Tuhan, menganggap dirinya dewa, menganggap dirinya hebat, menganggap dirinya mampu, menganggap dirinya sempurna. Di arsaki nasida atau di perbadian ini mereka lupa, ya, bahwa Tuhan Allah hadir di tengah-tengah bangsanya. Mereka bernyanyi memuji Tuhan, tetapi ya hanya sebatas nyanyian itu.